buat anak-anak wak regenerasi. Suruh dia, apalagi yang kocok-kocok macam ni, kau belajar azan, bagus. Karena sini banyak ustaz para buya, qari dan qari'ah. Banyak tahan sejak dulu Sumatera Barat, Solo ini. Itu adalah lumbung qari dan qari'ah. Lumbung para buya-buya, lumbung para ustaz, lumbung pada guru. Sampai yang dimakan baris Solo. Terkenal di mana-mana. Indak ulamanya lah, indak ustaznya, indak imamnya lah. Sampai barisnya terkenal di mana-mana Nusantara. Baris Solo. Malah sampai yang ke Malaysia, baris Solo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin allazi wahda sadaqa wahda wa nasara abda wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahda. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shadaqallahul azim. Yang kami hormati orang-orang tua kami, sesepuh-sesepuh di dalam masyarakat kita ini, yang kami hormati nenek mama tempat bertanya, tempat berberita, yang terhormat pemerintah setempat, Bapak Wali Negari, Pak Jorong, pemerintah seterusnya, Pak RW, Bapak RT, yang kita muliakan, Bapak pengurus masjid, pembina, penasehat, yang kami muliakan buya-buya kami. Ini yang kanan saya ini Bapak Ibu, guru-guru saya ni banyak ni, guru-guru saya, buya-buya saya, mulai dari buya yang tua lah agak sikit tadi Bang Buya Tando ya. Tuhan ni yang baru masuk kedua ke ya. Tu abang ambo tu. Hanya guru ambo lah le. Sejak dulu basuh sampai 30 tahun. Indak basuh hanya muda je lah. Entah apa resep nak dimakannya, saya tanya wah. Pak Ketua awak tadi, Pak Gusrial Abbas, itu dulu dalam lokal kami itu bertiga yang gantengnya. Hanya nomor 2 tu. Sampai kini. Kalau dulu tu macam Rio Martin. Atau ada suhu kami nya santai aja orangnya, tapi berisi di dalam. Pak Hairul, kalau dulu Pak Ucok dia kami ya, Ucok. Nya Bang Hairul tu suhu kami tu Pak. Iya. Pokoknya adalah. Kalau nenek mamak nenek jernih dia nenek mamak awak ya, Pak Datuk awak. Nyo damam keceknya, mudah-mudahan sehat. Dan nak mimbar itu abang Andi kami yang di Andi ni bawa dulu ni tu lain pula tu. Ni orangnya pemurah tu. Orangnya pemurah sejak dulu sampai kini. Pemurah. Pokoknya guru-guru ambo, ada uni-uni ambo, ada ustazah dulu yang hebat ngaji. Juga kawannya tak tahu siapa namanya hebat ngaji tu. Nurialis namanya. Tu. Jadi rombongan itu adalah tabah 5, tabah 6 itu. Tu guru ambo je dah ngaji dulu. Kalau tilawah kayaknya kami berajan. Jadi dan lain-lain ada udah ambo leh ya, rombongan udah ambo banyak meninggal ya. Si umbui dulu panggilannya.
Nama sabananya dulu. Saharudin. Safrudin. Imbanya dah umbi-umbi dah wak ya. Dan banyak dan lain. Yang terhormat ibu-ibu majelis taklim, rekan-rekan para pemuda, para remaja, anak-anak sama-sama kita sayangi. Syukur alhamdulillah kehadiran Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencurahkan rahmat dan nikmat-Nya buat kita bersama. Salawat dan salam buat baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Assalamualaikum ya Rasulullah. Baik Bapak Ibu pemuda remaja yang kami muliakan. Untuk kekini-kinian ini ada hal yang perlu kita renungkan. Yang pertama, memperdalam dan mempertahan keimanan. Memperdalam dan mempertahan keimanan. Iman tidak tampak, tapi bisa dirasakan. Iman tidak tampak, tapi bisa dibuktikan. Kehancuran iman berarti kehancuran hidup. Kehancuran iman berarti gelap masa depan. Membuktikan iman itu Bapak Ibu, contoh Bilal bin Abi Rabah. Itu budak. Itu suku Badui, Arab Badui. Coba tengok nanti dalam kitab Tarikhul Islam. Beliau hitam tapi suaranya kuat. Maka ditunjuk oleh baginda Rasul beliau itu Bilal, tukang azan, muazzin. Makanya azan itu jamak dari uzunun. Azan memasuki dua jari telinga, dua jari ke lubang telinga. Azan jamak dari uzunun. Uzun satu telinga, azan dua telinga. Maka memasukkan kedua lubang telinga. Baru dapat sunat azan. Jadi Bapak dan Ibu, Bilal itu dulu Yahudi. Masuk agama Islam, ia budak. Maka disiksa oleh Abu Lahab dan Abu Jahil. Begitu mendengar Bilal bin Abi Rabah masuk Islam, mulai Abu Lahab, Abu Jahil mengazab si Bilal. Bilal, ya Tuan, ang iyo masuk ang agama Islam, iyo. Iyo sabana ang ikut Muhammad, iyo. Ndak menyembah Tuhan awak wa ang lain, indak. Itu bukan Tuhan. Lata, Hubal, Lahuza dan lain-lain yang tergantung di Kaabah lebih kurang 300. Itu yang disembah oleh Yahudi, Nasrani, Majusi. Bilal balik. Kalau begitu Bilal, kamu menentang kami. Iya. Diazablah Bilal. Kalau bersorang kampung kami di Irik Sonsang. Irik Sonsang, kalau siapa namanya tau? Irik Sonsang. Oh, Irik Sonsang. Berarti sama je kampung awak siko ya, dorong nasihat. Siko je lah buat rumah le dah. Irik Sonsang di tengah padang pasir tandus. Kalau di Mekah itu Bapak Ibu pemuda, kalau dingin sabana dingin. Siko kan dingin kok. Iya. Kalau dingin di Madinah, di Makkah, alun leh. Sabana menusuk ke dalam tulang. Kalau siko bisa diselimut cie 2, 3 sampai itu ndak tolok diselimut. Kalau panas betul-betul panas, dibuat api unggun, tagak wak dekat api itu. Rasa terbakar muka tu. Macam itulah panasnya. Ditarik Bilal bin Abi Rabah di Irik Sonsang. Diimpik dadonya jo batu gadang. Siko kan banyak batu gadangnya ya. Terbayang dah. Jo batu gadang. 3 hari 3 malam Bilal bin Abi Rabah jangankan makan setetes air ndak do masuk ke rangkongannya dah. Tapi muncungnya mengecek lidahnya bilang, Ahad, Ahad, Allah itu satu, Allah itu satu.
Dengan bukti iman Bilal bin Abi Rabah belum meninggal, sandalnya terompanya lah tadanga dek Rasulullah berjalan dalam sarugo. Allah matilah. Allah matilah. Terompanya lah masuk sarugo. Dulu terompa dari orangnya lah Pak. Kalau awak dan tala masuk, apa boleh terompa? Awak aja belum tentu masuk lah, boleh terompa. Coba bayang. Amak-amak lain tahu terompa tu enggak? Siko terompa juga enggak? Terompa aja nya. Amak jangan apa, jangan tegang lo le mak santai aja mak. Awak ngaji enggak lama-lama do. Tadilah dibisik dia Pak Ketua kamu sampai jam 2 balik lah do ni. Kalau anak-anak muda konya jam 2 balik jam 1 tu gampang dia nya lo. Biasa duduk-duduk kadai aja nya do. Apa yang hobi nak macam iko ko. Jam 2 pun tak je pulang dah. Jadi jangan tegang, santai. Itu iman. Jadi membuktikan iman itu, contoh lagi, Masita. Masita itu hidup di zaman Fir'aun. Berarti Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail, Nabi Muhammad. 5 nabi kebawahnya beralamo ratusan tahun. Ketika Rasulullah Isra dan Mi'raj, Subhanallazi asra bi 'abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Tercium oleh Rasul bau yang semerbak haram. Bertanya Rasul ke Jibril, ya Jibril, ya. Tadi harum, tak cium? Iya. Apa tu? Di bawahnya pusara Masita. Baralamonyo dah tabaun dah harum semerbak di pusaro Masito. Awak meninggal ke harum pusaro awak tak? Tanyalah sama Bang Ucok, le kan babaun suku buat Bang Ucok. Naknya kan inyo apa awak kan suhu awak dulu kan. Le kan tabaun cium harum kubu awak Masito bara ratusan tahunnya dah. Membuktikan iman. Kini iman awak semacam apa iman awak kini kok? Longgar. Ada seketik takui, ada seketik takui. Dia hadapi rezeki seketik sombong, seketik lowe lubang hidung. Wang awak kan macam itu dah kan? Lowe lubang hidung. Kalau amak-amak kami itu lain pula. Ada ome seketik tu ada pakainya satu ome setengahnya tu. Apa yang beralik? Itu ketua ndak macam ikut tangannya dah melantik-lantik macam kau. Lah siap mereka makan kan, duduk di kursi macam mereka, sambil ngubat pisang, sementara cucuk lah bang hidung tu. Itu amak-amak di kampung kami, Pak, ya nampak di orang. Amak-amak di kampung kami. Kalau amak-amak di Sikong, Rasul lebih parah dari itu lah Pak. Iya pun tak? Iya tu tak? Yang iyo, yang indah. Ya kadang-kadang awak ku itu lah. Dapat buat rumah, kompak mau dianggap rumah, tu pintu gadang, dapat membeli almari, badon almari tu ke pintu gadang tu je nampak di orang. Padahal almari nak beli tu kreditnya sombong lah tu Pak. Kan diuji tu, diuji keimanan awak, kurban awak patangko, ikui. Tanpa disadari, orang yang ikut kadang-kadang adalah khutbahnya keliling kampung di mana duduknya mengecek. Bu, ndak awak sangko dia si anu tu ndak ikutnya daripada pitinya banyak. Dia gila anaknya ambo tengoknya banyak je piti, ndak pernahnya ikut dia bu ya. Ambo walaupun macam iko ndak pernah lumpang dak ikut ambo tarinya. Orang nak dapat tanyanya khutbah je. Nah, ada lo sebahagian mana ni modal lagi yang korban. Mengupek aja, mengupek. Kau mengupek je nyazan, tak? Mau upek ya. Mau upek menyasar dan ikut dia Masjid Al-Firdaus itu. Dagian sekilo sangat kelimiu je banyaknya tu. Orang situ apa 3 kilo rancak je rancak lah dia. Itu sebetulnya wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahud.
Yang diterima itu bukan korban keikhlasan. Zahirnya, syariatnya ia hewan korban. Hakikatnya keikhlasan. Oh, pemuda-pemuda, remaja-remaja, tengokkan bukti iman kamu saji, bukti iman solat, bukti iman berbuat baik. Hujan hari itu. Ya, alhamdulillah. Lama dia nak hujan-hujan. Datang sekau hujan hari ya. Alhamdulillah. Ya, mudah-mudahan aku macam ikut je. Cubalah yang muda-muda kau datang ke musaji. Buktikan awak semayang, awak remaja, awak pemuda, awak adalah regenerasi penerus. Tunjukkan. Tiba azan Allahu Akbar. Datang ke musaji, semayang. Itu lah diintai-intai, awak dia nak gadi tu dah. Semayang je awak lah diintai-intai, dia nak gadi. Kadang-kadang jando pun minta-intai awak je tu. Awalnya anak muda ikut dia bilangkan oleh Pak Ketua tadi, harus ada pengganti solat jenazah besok ndak ada gaik-gaik aja lah. Awak-awak konya memandikan, awak mengapankan. Kalau mau menyolatkan bisa anak TK kau bisa, anak MDA kau bisa. Mula awak mengucung ayah awak meninggal. Datang meraja awak di situ. Ndak menangis-menangis ya pandai tu kan. Jadi tunjukkan iman awak itu di waktu kini ke generasi kehancuran iman. Kini bangkit awak. Bangkit. Kau mau tengok yang muda-muda je nak banyak gua. Nanti tua ndak bara tinggal hanya mungkin nanti tua tu entah damam, ada nak sakit, ada nak lama meninggal. Nanti tua hadir yang kini kau mau tengok ndak lo bara le kau lama nyonya pai le de kau. Bu, cuba tengok wajah kawan-kawan amak-amak yang belakang tu. Ada nak pucet-pucet tanggung, sebentar le tu. Tak lama dah pemuda ni lah pengganti. Ini musajid kau musajid lama dibongkar. Gini generasi awak. Apa yang bisa awak lakukan? Tandanya amanu wa amilu soleh. Ada 3 amal ibadat dalam Al-Quran tak boleh putus. 1, 2. 1, 2. Amanu wa amilu soleh. Beriman kamu, berbuat kamu yang baik. Ada iman tapi tidak mau berbuat baik. Ada dia berbuat baik, imannya goyang. Tak bisa. Tak bisa. Makanya tadi Pak Ketua awak ngecen kamu saji kuah perjuangan awak bukan main. Tak susah. Bara target awak lama selesai. Kapuasa besok selesai sedoalanya. Bisa. Mana tunjukkan orang beriman Bapak dan Ibu. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli ayyati adakumul maut. Nafkahkan apa yang diberikan Allah kepada kita sebelum datang ajal merenggut nyawa. Amak-amakku punya ameh banyak. Ada yang 7 ameh, ada yang 10, ada yang 20, ada yang 50. Masing-masing awak kubiak. Kau kubiak namanya apa? Atau apa namanya tu? Binji kubiak. Di kubiak. Amak kau di kubiaknya sahame, yang ibu kau di kubiaknya sahame. Bara banyak amak-amak kau ada 20 orang yang punya ame. Aku biak sahame seorang. Wakaf kamu saji berarti 20 orang sampai 10 juta fitinya. Salah saya dicat sadwalanya kau. Selesai. Itu dah sebut dengan sedekah jariah yang mengalir terus menerus. Ya kadang-kadang orang awak ku ada je bapak ibu pemuda remaja semayang indah, puasa indah. Kemusaji indah, gotong royong indah, santunan anak yatim indah. Tak ada ikut dah. Mati nak masuk sarugo lah nya dah Pak. Layak ada sikon macam itu tak? Tak ada susahnya ni. 1, 2, 3, 4, 5. Berarti 10. 10 ditambah pula itu 15. 15 sampai ke atas lah. 1 orang. Selesai. Kalau anak-anak muda kami nak bafiti dah buya, nak bafiti dah Ustaz. Nak apa-apa, tenaga. Gotong royong, okey. Awak mencat sama-samanya. Kau berdua sampai kata, kau berdua lah sampai kata, kau berdua lah sampai kata. Dek kacaunya banyak, sementara selesai. Amun tak pandai lah, cari tukang. Suruh tukang tu karajo, awak cari dari bawah. Hanya karajo awak minum airnya.
Lambat itu selesai. Bapak dan Ibu, itu buktinya iman. Coba kawan-kawan kita sekarang itu di Jakarta, itu Jawa dan sekitarnya, itu demo berhari-hari, siang dan malam, menumbangkan kebatilan dan kezaliman. Mereka tinggalkan pekerjaan semuanya, biar mati daripada hidup dalam sengsara, biar mati daripada hidup dalam kezaliman. Ibu-ibu pun juga di pasar-pasar, biarlah kami mati mencari nafkah untuk anak, maka kami lalu-lalu di rumah anak kami mati, dia nak lagi makan. Perjuangan. Tarjun najat walam taslu wa malikaha. Inna safinata la tajri 'alal yabisi. Sampan tak berlayar di atas daratan, pasti sampan berlayar dalam lautan. Musajid nak akan selesai, musajid nak akan gagah, musajid nak akan sudah tanpa ada pengorbanan dan perjuangan awak. Anak muda. Coba tengok Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu radhiyallahu an. Bagaimana Ali itu menumbangkan peperangan yang berada di Jabal Uhud dengan memakai pedang Sayyidina Ali yang bernama Zulfikar itu. Matanya ada dua. Kiri kena, kanan kena, mundur kena, maju kena. Coba tengok Ali bin Abi Talib. Walaupun kalah peperangan di waktu itu. Kenapa sampai kalah peperangan di Jabal Uhud, Ustaz? Karena ada menggunting dalam lipatan, menyungking kawan seiring. Kata Rasul, hai sahabat, sebagian berada di atas bukit, sebagian berada di bawah. Yang di atas jangan turun sebelum ada perintah. Siap dengan pedang, siap dengan panah. Setuju? Setuju ya Rasul. Yang di bawah, mari kita siapkan tombak, pedang. Mari kita lawan musuh. Manang pertama tu manang, Pak. Kucar kacir itu tentara Yahudi itu lari. Tapi yang di atas dia dapat dibawa ke harta ghanimah, harta rampasan perang. Turunlah yang di atas itu ke bawah. Kecil kawan, jangan turun, tak boleh doh. Tak bahagia doh kalau tak turun tak dapat awak doh. Jangan, kata Rasul jangan turun sebelum ada perintah. Turun juga, takut harato tak kadapat. Kira dek harato lah sejak dulu juga hijau mencik mata orang, Pak. Bu, ibu kalau punya anak gadis mencari menantu yang musikin atau orang kaya? Ulang balik. Ibu harus jaga po. Kalau aniang-aniangnya berarti banyak caranya mereka tafsirnya. Mana yang ketujuh mendapat menantu orang kaya atau orang musikin? Kan? Jadi dia harato kau sejak dulu leh. Sejak dulu. Tapi ama ayah macam ika. Ibu apa punya anak gadis? Inyo rancak, inyo cadik, inyo soleha. Sanang orang kampung mencaliaknya. Lah saatnya punya laki. Dilamar dia orang anak bapa, anak ibu nak rancak. Itu bertiga. Dan pertama dengar soal elok kaya mana nama bapak pilih. Yang pertama yang melamar orangnya ganteng. Penghasilannya banyak. Ama ayahnya orang kaya. Tapi pajudi, pemabuk, pemain tangan. Bisa diterima? Tak apa-apa, tinggal dua lah. Yang nomor dua kau melamar anak gadis rancak dan sayang orang banyak kayaknya kau. Yang melamar ya ganteng mana indah. Kemudian penghasilannya pas-pasan. Dapat pagi, habis sore. Perangainya papasan pula. Elok pagi, gilo sore. Sampai tinggalnya tak tahu tasya di mana tinggal nak joleh. Bisa diterima? Tak apa tinggal seorang lain. Yang melamar nak ketiga orang laki-laki kok tampangnya mengkhawatirkan. Jangan kan bayar yang siko pasar. Hari apa siko pasar? Hari Minggu. Jangan kan bayar yang hari Sabtu je Minggu lah. Hari Senin je tak taluk bayarnya parah bantuannya. Mandi indah, apa indah. Kerajaan tak ada. Akarnya gilo. Mandi di apa nama di parit-parit busuk. Yang dimakannya basi-basi.
Abuknya lah 3 tahun tak pernah bersisir. Giginya lah 3 tahun tak pernah bergosok. Amaknya tak sia, terima tinggalnya. Bisa diterima? Nomor 1 tidak terima. Nomor 2 juga tidak terima. Nomor 3 tidak juga terima. Mudah-mudahan anak gadis amak menjadi perawan tua. Mau apa tidak? Mau apa tidak? Balaki kan tak mau. Jadi perawan tua tak mau. Tuh habis gimana Ustaz? Maka bapak dan ibu, kita punya anak gadis. Kita punya anak gadis. Pelihara iman anak awak. Kami dulu amak-amak sama sekolah, korang buya-buya kami kuat. Tu amak-amak zaman dulu tu nenek-nenek kami, dua ayah pakai sepeda betul. Yang amak tu duduknya menyebeng macam ikut seketek. Pakai sepeda dia ayah kami. Santun amak awak dulu. Kalau ada beko beceknya melompetnya, tu beko dorong lo sepeda balik. Kemajuan zaman bapak dan ibu, ndak anak orang anak awak, ndak anak punakan orang punakan awak, ndak cucu orang cucu awak. Baca rosan, nak do malunya bah Honda do pak, ndak malunya do. Kalau awak duduk macam itu, bacian kau lah macam itu. Kalau nyon ndak, baputar kursi tu umpamanya tu, bapacian elok tu dipagangnya. Lalu dekat mama, lalu dekat ustaz, lalu dekat macam-macam lah. Tak ada malunya dah. Kalau tak ada malu, kenapa Pak Ustaz? Karena keimanan. Keimanan. Mau tanya lah mak-mak. Mak-mak kau kalau dapat laki yang solat, senang hati pun tak? Kalau dapat laki yang indak semayang, sakit hati pun tak? Caraikan aja mak. Pak Kuah mau tadi atau Pak Kuah. Kalau adalah hak padusi mencaraikan awak, kau bapak dan ibu, tanya sama Pak Kuah. Entahlah. Sebanyak-banyak jadi jalan gadang tu banyak-banyak laki-laki gilo. Yang keraja amak, yang melanjo amak, yang masak mantan anak sekolah, menyapui anak sekolah, laki mengangkang aja. Cuba dapat tu. Tu makanya yang alun balaki, ia intai-intailah yang beriman, yang berakhlak mulia. Apa gunanya ganteng tadi tapi dicokiknya waktu tiap malam. Oh mantap, alhamdulillah, makasih. Kamu kecen tadi koru ayah kira jauh-jauh dia juga ayah. Ayah zam-zam. Alhamdulillah. Nah, jadi itu keimanan. Jadi Bapak Ibu pemuda remaja, iman harus kokoh. Buat pemuda remaja, pengurus, buat anak-anak wak regenerasi. Suruh dia, apalagi yang kocok-kocok macam itu, belajar azan, bagus. Karena sini banyak ustaz para buya, qari dan qari'ah. Banyak tahan sejak dulu Sumatera Barat, Solo ini. Itu adalah lumbung qari dan qari'ah. Lumbung para buya-buya, lumbung para ustaz, lumbung pada guru. Sampai yang dimakan baris Solo. Terkenal di mana-mana. Indak ulamanya lah, indak ustaznya, indak imamnya lah. Sampai barisnya terkenal di mana-mana Nusantara. Baris Solo. Malah sampai yang ke Malaysia, baris Solo. Ambo tanya ke anak murid ambo ada KKM-nya di Thailand, Amerika tu, baris Solo. Tu terkenalnya. Ndak baris je terkenal dah sejak dulu. Lumbungnya ulama, lumbungnya para buya, lumbungnya para ustaz. Kini agak pudar. Ulang balik. Oh kalau nak muda-muda macam itu, kau jadi imam. Banyak anak gadis datang. Azanullah, Allahu Akbar. Anak gadis mulai bertanya, siapa mak yang azan tu? Entahlah sekali kau ikut yang mak. Mulai dah tu. Pina salam kau kadang-kadang tua musajid lain. Dan tua je azan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kadang mak-makku bertanya, lazan orang. Entahlah. Tapi waktu tu lah masuk, tapi tak dengar dia ya. Nyo yang azan tu habis baterainya. Tiba ya la solat kadang-kadang, ya ala solat. Ya ala solat.
Tiba ya pala batuknya. Ya alal fala. Tentu yang datang amak-amak nenek-nenek nan tua-tua pulanya. Nyo mikir balam jo balam, mikir punai jo punai. Cobalah anak-anak menurut. Ayalah solat. Itu anak gadis tunggu mak ambo poin. Tiba dia mau saji kira anak muda lo jadi imam ganteng lo orangnya. Bacaan tajwidnya bagus, fasahannya mantap, lagu dan iramanya okey. Nak irama yang mana? Bisa dia. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ada irama lain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki Yaumiddin. Kalau anak muda jadi imam seperti itu, anak gadis di belakang, bakal cabi hatinya sialah udah tulis sialah udah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Makmum jawab, amin. Anak gadis dalam hati menjawab, abang sayang. Ya. Tambah hujan lobek hari ini, hujan lobek. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Bimbing zikir, tutup madoa. Anak ngadi mengecek dalam hati. Dan ambil abang tu di mana lalu dah tu dan tunggu di muka pintu. Awas beko. Orang pulang satu persatu. Imam lalu disudui iko. Anak gadi mulai melintih. Begitu imam datang, anak gadi tiba di situ. Kecik anak gadi. Dah siapa mau dadan ya. Anak muda, pemuda remaja. Kalau ada nak produksi dek, iya bang, nak meleng-lenggok ke awak tu. Itulah awak punya tu. Awak punya. Tapi kalau ada nak gadi siapa? Halo dek, apang dia? Tu ndak dah. Ndak. Okey. Jadi bapak dan ibu ada regenerasi. Ada regenerasi. Kapan perlu bapak dan ibu, buya-buya ambo buat kader-kader imam. Buat kader imam. Kau musaji awak barago di bawahan iko. Di situ ada musaji, ada surau, ada musaji, ada surau. Panggil. Sekali seminggu buat pelatihan imam. Sekali seminggu buat pelatihan jenazah. Pelaksanaan fardu kifayah. Jadi ada regenerasi. Yang kedua, untuk kekini-kinian ini bapak dan ibu perlu kita tanam dan perlu awak warisi akhlakul karimah. Akhlak. Kalau kini mak dan ayah malu awak. Orang gaib ada duduk situ, nenek-nenek mama ada duduk situ, atau ada anak-anak ketek macam itu. Nah, ada kesopanannya dah pak. Nak doga sopanannya. Ada orang tingkah lakunya salah beko dilarang dia orang kadang, "Hey yong. Baka macam itu." Keceknya malah dia pula le membalik cakap. Jangan dia diajar pula lepas. Ngerti dah nyo. Jadi ikola di zaman jahiliyah yang digubris oleh Rasulullah, "Innama bu'itsu liutammima makarimal akhlak." Akhlak ko penting pak. Al ilmu nurun. Ilmu adalah cahaya. Al-amal nurun. Amal ibadat adalah cahaya. Amal bagus, ilmu bagus. Tapi kalau nak berakhlak, nak do nilainya dopa. Mohon maaf amo, iko buya wak buya Gusrial Abbas iko, nyo ustad iyo, buya iyo, orang siasa, orang politik iyo. Coba tanya ke nyo, kalau ada rombongan inyo dulu itu, inyo anggota dewan, inyo cadir, inyo kayo, tapi tidak berakhlak. Sampai kini tidak dihargai di orang tempat. Tidak ada nilainya dah mak. Cubalah.
Umpama ambo imam tapi ambo acok duduk di kadai. Ambo imam ikut lo ambo main domino macam itu. Pasti dicibir ada orang. Iya atau enggak? Bu. Ada kawan ibu rancak tapi judes. Tahu judes? Siko apa so judes ada Mayadi? Bijak. Sakit hati orang ni nyo. Tuan. Nyo ancak, nyo kayo, tapi munculnya tu sakit orang dia nyo. Senang tak amak bakawan orang macam itu? Ndak. Kok malagak surang macam ni doh. Pemuda juga kayak begitu. Dia pemuda, tapi ia tampan, ia gagah, ia cerdas, berakhlak yang mulia. Pasti satu orang sanang ke inyo. Ambo mencari ahli anak-anak muda kini amak dan apa kuasa sanang hati ambo. Bawiri ke Jambi, bawiri ke Kepulauan, bawiri ke batas Medan dan lain-lain. Bawiri awak ke Sumatera Barat. Anak-anak muda ko lah banyak mak, lah banyak. Kadang-kadang ia bah Honda, kadang-kadang kurang sopan, kan dihontaknya, kan darputnya. Situ. Tapi begitu tiba, mereka ada musaji. Ala parkir aja Honda aja ada musaji mak. Lah suruh awak semayang. Kita tengok anak-anak muda awak banyak kuah. Mudah-mudahan anak muda awak kau masuk sarugo sadualanya. Amin. Itu regenerasi. Kau anak-anak awak kau. Kini umurnya 10 tahun, 11 tahun. Kalau tidak dibimbing anak awak ika, 5 tahun yang akan datang, musuh bagi ibu dan ayahnya, musuh bagi masyarakat dan sekitarnya. Nama bajudi, nama mabuk, nama morfin, dan heroin, dan ganja, dan sabu-sabu, dan mesok lem cap kambing, esok kambing aja nak mau mesok lem tu. Anak awak besok lem tu. Cubalah nanti. Jadi akhlak amak dan ayah. Biarlah awak buruk asalnya disapo di orang. Biarlah awak musikin asalnya dihormati di orang. Apa guna awak kayo gancak, codiak awak tapi dicibir di orang. Lai paham tak? Bu, lai paham bu? Ustaz. Awak lah jago akhlak awak Ustaz. Lah sopan awak kenyo Ustaz. Lah awak hormati nyo Ustaz. Wak cakap elok-elok Ustaz, tapi nyo padih dia muncul awak kesakit dia Ustaz. Baca rohnya dah Ustaz. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fadhan ghalizal qalb lam faddu min haulik fa'fu anhum. Lapang dadu aja lah awak. Biarlah orang mencibir awak, asal jangan awak mencibir. Biarlah orang menggunjing awak, asal jangan awak menggunjing. Biarlah anjing menggigit awak, asal jangan awak menggigit. Coba. Akhlak. Makanya mohon maaf Bapak dan Ibu, saya membaca Ihya Ulumuddin, ya karangan Imam Al-Ghazali. Sepintar-pintar orang beramal, bagus. Sehebat-hebat orang berilmu, tambah bagus. Lebih bagus lagi, orang berakhlak yang mulia. Maka Nabi Muhammad beramal keras, berilmu tinggi, akhlaknya membuat ia lebih mulia. Ya boleh. Makanya mak ayah awak dulu sekolah tak sampai, tapi perangainya elok, sajuk orang memandang, sakampung orang elok juinya. Maru masih anu, mahasia go, mak Halimah go, yang tukang mengalir tu atau yang bidan itu, yang dukun tusinan tu, dan mengalir tusinan. Apa orang sado namanya elok. Ada orang masakit ikonnya lah tiba pula nengok orang sakit. Ada orang meninggal ikonnya lah tiba orang meninggal. Macam itu eloknya akhlak orang tua awak dulu. Jadi akhlak amak dan ayah. Kau anak-anak awak, kau sambungan intan mutiara, buah hati belan jantung dipeliaronya. Memang pai kamu saja bekerja. Kami dulu macam itu jonya. Nak mada jo kami. Tapi kalau ndak dididik tentu tambah madanya. Buat caro dia. Bakecek pakai tua tadi, buat lomba kok sekali sebulan. Tak lomba hafiz Al-Quran yang juz pertama atau juz yang ke-30. Kalau di pondok pesantren awak, mak dan bapak,
Tiap pagi 2 jam pelajaran menghafal Al-Quran. Sekurang-kurangnya 4 ayat tiap pagi, 4 ayat, 4 ayat. Berarti kalau 1 tahun sudah hafal Al-Quran 4 juz. Tambah maghrib. Maghrib itu ditambah pula 2 ayat, 2 ayat. Sudah 6 ayat. Berarti 1 tahun 6 juz sudah hafal. Subuh murajaah, mengulang hafalan. Begitu tiap hari, tiap hari. Yang kedua ada takhasus, khusus menghafal Al-Quran. 1 hari dibebankan 2 halaman. Berarti 1 minggu hafal 1 juz. 1 bulan berarti hafal 5 juz. Berarti 6 bulan hafal 30 juz. 6 bulan ke depan itu murajaah, mengulang hafalan. Tiba di gerbang situ amak ayahnya datang. Ada apa, Bu? Ada apa, Pak? Nengok anak. Kalau anak sedang belajar, sedang menghafal, amaknya tak boleh. Tak boleh buka pintu. Pergi sana. Macam itu demi untuk anak berakhlak. Hari Senin puasa, hari Khamis puasa. Membentuk akhlak itu dengan puasa itulah. Cubalah amak dan ayah kalau ada orang Koreati, kari kapalo, suruh puasa. Dua kali puasa jadilah. Artinya laloma je lepas buya somat ndak tanago dole salero je nak dole do. Karengkang je ngadang tanago nak dole do. Puasa. Kalau hari kemarin hari yang namanya 10 Zulhijjah, puasa sunat 10 hari Zulhijjah, anak-anak pada puasa tanpa ada sahur. Dilatih. Maka rekalah nanti. Alhamdulillah kemarin anak kita yang jadi imam dicatat jadi imam 1 bulan Ramadan di Malaysia. Ya karena ada mereka tu punya prestasi. Makanya awak ko amak-amak ko mohon maaf ambo ke amak-amak ko rajin bawirid, rajin rasinan, wirid majlis taklim. Tapi ada orang nan sakit hati ke awak. Alapang dado aja lama, tapang dado aja. Amak macam itu jo, dia macam-macam kan orang biarlah nak ba'a dah. Amak jangan cemoohkan orang, jangan anggap remeh orang lain mak. Awak pemuda remaja pun macam itu jo. Kelebihan awak diberikan oleh Allah. Amak-amak ko ada yang ahli jahit menjahit, ada yang ahli merangkai bunga, ada amak-amak ko yang ahli bikin kue, ada yang ahli makan kue, ada je tu. Makan je kerajonya biarlah nak ada. Awak laki-laki macam tu je. Ada yang ahli pasang kunsen, ada yang ahli pasang geramin, ada yang ahli beli street, ada yang ahli cat mengencat, ada yang ahli macam-macam. Awak kelebihan diberikan Allah. Tengokkan kelebihan awak itu kepada orang lain dan jangan meremehkan orang lain. Rasulullah coba. Tak ada pernah. Orang buta disayangi, orang tua disayangi, anak kocik disayangi. Jadi akhlakul karimah, akhlak yang mulia. Apalagi awak punya buya banyak, punya ustaz banyak. Iko modal di amak juaya. Ada intan mutiara di kampung awak. Nak jadi imam sianu-sianu ada. Nak jadi buya sianu-sianu ada. Ahli mimbar ada. Yang ahli siasah, ahli politik ada kok. Buya Gus Rial Abbas kan. Besok kau mencalonkan untuk tingkat 1 ya. Mudah-mudahan lulus. Kalau boleh mau mahontak dari Riau tu dan hontak matonya tu. Kalau tinggal macam Miko je lah. Kini itu mak. Awak nak mau mahontak yang elok, awak hontak orang gilo. Amak kau yang gilo-gilo je kini tu. Kita tengok dia mak. Kini seharusnya anggota dewan yang banyak-banyak itu musyawarah. Bagaimana kampung elok. Kalau sempat ambo jadi presiden, Pak, 3 harinya Indonesia kau berubah, Pak, 3 harinya. Hari pertama gotong royong dari Sabang sampai Merauke, berasian yang ngarawak kau. Hari yang kedua buka segala-galanya. Kadai, pasar, restoran, sekolah, kantor, buka sadonya. Hari yang ketiga, syukuran, solawatan, yasinan, doa bersama. Anak sakit, diubek, nak meninggal, dikubur kan. Iya. Kecuali lah jole buaya di muka, lah jole harimau lapar di muka, atau sonsongnya, atau bunuh diri namanya. Kalau nak, siapa nak masuk, stempel COVID. Siapa nak masuk, stempel
Covid. Dan sosa ongok sejak dulu banyak, Pak. Banyak. Dulu ama-ama awak ayah-ayah nak sosa ongok tu banyak. Berbunyi ongok tu. Ama-ama le pandai buat. Cuba buat, Mak. Meninggalnya setempel Covid. Jadi waktu makanya masyarakat tidak banyak percaya mai yang kopi mana sasa angok, mai yang kopi mai yang penyakit jantung, mana kopi mana nak sakit demam panik. Jadi itu Bapak dan Ibu, dan penyakit tetap ada. Yang obatnya pasti ada. Kullu da'in dawaun. Kini negara awak kau sakit, ama ayah sakit, Pak. Awak doakan supaya sehat. Cubalah baca nama apa je awak baca Indonesia kau sakit. Baca keamanan sakit. Nak keluar awak takui. Nak pakai ome awak takui. Ama-ama kau punya ome nak dipakai ome. Tok malagak ikut-ikut ha. Rasa disembah je, rasa disentak je dia orang. Indah dipakai, dia simpan di rumah. Takui je. Masuk dalam almari. Berkunci lah mari. Masuk dalam laci. Berkunci lah laci tu. Hilang je ome tu yang tak aman dah. Kalau di rumah mak punya ome. Hilangnya tu ndak orang lain ambil nasa kamar jo awak je ni tu. Lai faham dah. Masa iome dalam kamar hilang aja nyoba. Ada orang kampung kami masuknya anda dalam kamar di gembok barantai hilang anda tu Pak. Kalau nama liang anda tu siapa nama liang? Orang dalam kamar je nama jualnya tu. Ndak aman. Oh, dibaca lagi ekonomi. Oh, jangan dibaca oleh ama ayah. Domam ekonomi, domam. Sakit. Utang Indonesia lebih banyak daripada yang ada, Pak. Oh, baca pendidikan. Sakit. Sekolah tidak ada. Nyo naik kelas juga. Beraja tidak ada. Nyo naik kelas juga. Sakitnya naik kelas juga. Tidak sakitnya naik kelas juga. Hilang timbul naik kelas juga. Hilang naik juga. Gilo-gilo alang naik juga. Sabana gilo naik juga. Mahasiswa hanya daring-daring naik juga. Nilai ancak juga. Itulah negara awak kau. Sampai kini Menteri Pendidikan tidak pernah dongah di awak do akhir-akhir kau. Mulutnya memberikan fatwa ke undang-undang sekolah dibuka, sekolah naninya, nan itu tidak ada. Orang naik kelas je. 4 tahun tidak berajar. Itulah Pak negara awak kau. Wak doakan supaya sehat. Makanya Bapak dan Ibu, satu iman istiqomah, nunjukkan amal ibadat. Yang kedua, akhlak yang mulia. Yang ketiga, jangan lupa doa. Dulu sama ayah dulu di kampung ambo rasa di psikologi dari itu lah. Lai anak mendoa, agian amu anak mendoa, anak sunat Rasul mendoa, anak ke sekolah mendoa, tamat sekolah mendoa, hantar mengaji mendoa, tamat kaji mendoa, anak pergi merantau mendoa, pulang dari rantau mendoa. Bani padi ditanam mendoa, lah tumbuh padi mendoa, kad dituai padi mendoa, kad dimakan padi baru mendoa. Macam itu dulu Pak. Siko ada macam itu dulu Pak Junandi? Ada kan? Kami dulu macam itu. Kini lah hilang. Yang kami mendoa macam itu sekali setahun mendoa di rumah tidak dapat doh. Maka berkah rumah tu tidak ada. Dulu dia musajik kau hatam Quran. Ada nama tamat kaji. Doa bersama supaya berkah kampung awak ika. Itu modal mak dan ayah, modal. Cuma yang muda-muda, yang datang kau kabar laki, kabar bini. Banyak berdoa, insya-Allah. Banyak lah buya Gusriel yang lomba bini. Banyak kan anak muda. Banyak. Besok ketua usulan nambok, buatlah anak muda kau nikah masal besok kan itu kan. Diarak kapo di pasar itu. Kan ada becak tu. Dihias becak tu. Buat nikah masal. Pak kau awak kan ada dong. Membaca khutbah nikahnya.
ibu bapa. Tapi amu akhir-akhir ini kau agak lain loh pak. Anak-anak muda kini kau kurang baselero, kayak menikah. Tanya lah mau pak kau yang jando-jando tu yang banyak nak menikah. Anak bujang tak selero dah. Bangkit anak muda. Banyak yang bisa kita buat. Banyak yang bisa kita buat. Yang keempat, Bapak dan Ibu jemaah yang terhormat. Iman kokoh, akhlak yang bagus, doa jangan lupa. Yang kemudian ikhtiar, usaha. Berbuat awak ama ayah. Berbuat. Ingin pandai mengaji, hantar anak sekolah ke surau. Hantar anak ke mengaji. Ingin anak pandai komputer, hantar sekolah komputer. Ingin anak pertanian, suruh karajo ke sawah, ke ladang. Oh ingin anak nak codi, mengalir, bonyo ke pasar. Itu namanya Bapak dan Ibu ekonomi. Ekonomi. Jadi bangkit kita sama ayah. Jadi ustaz ada, jadi ekonomi ada, jadi politik ada, jadi pendidik ada. Lengkap. Itu yang disebut dengan kekompakan. Kebersamaan dengan tidak membaca perbedaan. Rasulullah menggabungkan semua sahabat dari mana dan siapa. Sesuku tidak sesuku, sebangsa tidak sebangsa. Atas nama umat Islam, Rasulullah gabung jadi satu. Masalah ekonomi dan keamanan baru diatur masalah kehidupan. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dzakari wa unsa inna ja'alnakum syu'uban. Allah ciptakan kita laki perempuan bersuku berbangsa. Awak Indonesia ada Jawa, ada Banjar, ada Bugis, ada Batak, ada Minang, ada Melayu, ada Aceh. Untuk apa Ustaz? Li ta'arafu, untuk saling kenal mengenal. Mendamaikan awak dalam korang kampung. Awak taat ibadat bagus. Kemudian istiqomah awak iya. Beramal awak iya. Tapi awak tak belok-elok jurang dah. Tak elok kebersamaan awak dah. Itu nilai amal ibadat. Macam talu ayam diabui. Begitu dia buka, tinggal kusung aja di dalamnya Pak. Makanya harus awak kompak bersama-sama. Pemuda remaja sampai kini cubalah tengok mahasiswa awak. Mulai diikrarkan 28 Oktober, bangsa satu, bahasa satu, tanah air satu, Indonesia sampai kini. Awak sakampung, bacaranya elok kampung awak. Mau sesama awak, nan tua dituakan, yang ulama diilmukan dengan ulamanya, yang nenek mama dihormati diinya, pitua kampung, yang anak muda dihormati inya selaku orang intelektual, ama-ama yang namanya ya tempat mengadu perhatian dan kasih sayang, hormati ama awak, ama orang, ama awak. Nampaklah di situ bersama awak. Inna akramakum indallahi azqakum. Kalau kemuliaan tergantung kepada ketaatan. Cubalah macam kau sojo hati awak. Yang tua-tua membimbing awak. Yang ulama mengecen ke awak. Ama-ama perhatian dan kasih sayang. Pemuda remaja kompak. Ikolah modal awak bersama. Lingkupnya lingkup ibadat. Beruntung apa jamaah dapat anak generasi. Beruntung ama ayah dapat anak-anak muda yang taat. Yang indah itulah PR awak. Yang indah itulah PR awak. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berumur 30 tahun menyatukan umat. Menyatukan umat. Awak kuala tua awak lah sampai 50, 60. Saja mana baru mengokohkan umat, menyatukan suku. Jangan kalau menyatukan bangsa awak yang komplit. Jangan menyatukan awak antar desa ju desa. Jangan awak menyatukan antar tetangga dengan tetangga. Kadang-kadang awak bertiga beradik kakak. Tak belok-elok doh. Nah ini perlu diperbaiki. Walau anna alal qura amanu wattaqaw la fatana alaihim barakatim minas samai wal ard. Jikalau penduduk kampung taat ibadat kehadiran Allah, harmonis dalam hidupnya, kebersamaan dijang, lafatana alaihim barakatim minas sama'i wal ard, berkah
Nampaklah di awak di daerah Solo, awak kau di kampung awak. Apa yang ditanam menjadi, apa yang ditanam menjadi. Kadang tak tanam, balempah je, jadi je. Kenapa? Karena Allah sayang menengok orang yang taat dan tunduk kepadanya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Secara vertikal dan secara horizontal. Secara kalau ta'ala awak taat, sesama manusia awak saling hormat menghormati. Itu adalah amal ibadat yang tinggi nilainya. Jadi Bapak dan Ibu, perlu dijalin kebersamaan, persatuan. Jangan baca perbedaan yang membawa kepada kebinasaan. Bapak dan Ibu jemaah yang terhormat, terakhir, pilihlah beramal ibadat tahun ini yang spesial. Puasa sunat biasa kok ada tahajud, ada duha, ada baca Quran, ada zikir, ada santunan anak yatim, ada nanam, ada. Tapi kalau bisa ambil satu yang spesial. Saya akan tahajud tiap malam. Pokoknya tak akan tinggal tahajud tiap malam. Dan tak bisa ada buya, dan tak bisa Ustaz. Ambo na lain. Jadi, ambo akan baca Quran sehari semalam 1 juz. One day, 1 juz. Ambo nak nampak le Ustaz. Okey, cari yang lain. Ambo spesial amal ibadat ambo tiap hari solat duha. Pokok tiap pagi ambo solat duha. Ambo tak bisa dah Ustaz. Ambo bawa wakaf 2000 sehari, 2000 sehari, 2000 sehari. Sebulan 60,000. Berarti 1 sak semen sebulan. Selesailah sadonya yang lepas semen ni kau. Ambo nak itu dosan santunan anak yatim. Okey, makan di luar karena awak 250 bungkuikan cia untuk anak yatim. Lalu di rumahnya mereka titip untuk anak yatim. Sianan banyak bertanam, pasti banyak menuai hasil. Tidak pernah bertanam, jangan mimpi menuai hasil. Lai paham mama-mama? Demikian Bapak Ibu pemuda remaja, pas hari jam 2 balik kurang 2 jam. Semoga apa yang kami sampaikan manfaat. Iya atau tak? Jam 2 balik kurang 2 jam. Demikian kau amak-amak kau dan tengoklah banyak nak loyo nampak. Panik mana dari pasar tadi nak? Ya. Nak loyo dia mengaji mak ya. Apa ibu bapa pemuda remaja yang terhormat, cukup demikian. Mudah-mudahan bermakna manfaat adanya. Doa ibu sanak keluarga kawan-kawan sangat kami harapkan. Perjalanan dakwah belum pernah berhenti. Tentu kesehatan badan sangat dibutuhkan. Mohon doa dari bapak-bapak dan kawan-kawan kami. Kemudian kami doakan masyarakat awak dan jemaah awak. Mudah-mudahan selalu berbadan sehat, rezeki murah, dosa diampuni, pahala diterima. Guru-guru kita yang telah mendahului, semoga ilmu yang diajarkan, ilmu bermanfaat, mengalir pahala buat mereka. Bila mak ayah kita sudah tiada, semoga diampuni dosa ibu dan ayah awak, dilapangkan kuburnya. Bila masih hidup, semoga berbadan sehat mak dan ayah awak. Semoga yang sakit, semoga disehatkan oleh Allah. Bagi yang susah dalam persoalan, semoga dimudahkan Allah Ta'ala. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Semoga Allah telah berikan kemudahan, jauhkan kesusahan. Kepada Bapak Ibu yang ikut korban pada tahun kemarin, apa yang disampaikan oleh Ketua Panitia tadi, semoga korbannya diterima oleh Allah Ta'ala. Baik yang kurban atau peserta yang menonton-nonton saja, mudah-mudahan yang menonton juga diterima dan diampuni dosanya. Bagi Bapak Ibu yang telah membayar hewan kurban, semoga Allah Ta'ala ganti lebih banyak dari itu. Mudah-mudahan tahun besok, baik peserta korban tahun ini atau yang belum dapat korban, mudah-mudahan tahun besok Allah Ta'ala berikan kesempatan. Amin ya Rabbal Alamin. Demikian Bapak Ibu pemuda remaja yang terhormat, bila silap dan salah kami mohon maaf. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Mohon kepada Allah semoga dapat bertemu dan bersua pada waktu dan gelombang yang tidak sama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.